mahal. Dako kayo ang pasalamat kay Lord. Sabi niya karong adlaw Ginoo nga ang kalampusan ni kay ka Lord naigi sa imong tabang. Iagid yung Lord God. Salamat sa imong pagtabang kaniya, pag-provide sa iyang kanang gikinahanglan samtang siya nag-eskwela. Salamat sa imong pag-protect kaniya. Bisan pa man sa iyang parents, Lord God. Salamat niya. Wala katapusan ng suporta nga ilang gihatag kay Laika, Lord. Wala yung ikaw hatag kanila yung mga paglawa sa Ginoo o opportunity, Lord, na maka-earn pag-yun, Lord, o finances, Lord, para magamit sa adlaw-adlaw na pananahanginan. Salamat sa tanan nga naanhindin. Salamat sa mga paglawas sa gihatag ka namong Ginoo. Salamat sa pagkaon, Lord. Salamat na ay hatag nga pag-ubuso o insog sa among mga pangawas, Lord. I bless Ginoo kini o saan pa man Ginoo sa ikaw gyud mag-auban ka namo ikan sa pagsugod namo sa selebrasyon o sa Thanksgiving hangtod sa matapos. In Jesus' name we pray. Amen. Happy Happy birthday. Happy graduation day.